En el vasto y polvoriento dominio de un antiguo ático, donde la luz del sol se colaba por una ventana alta para iluminar motas de polvo que bailaban en la quietud de las tardes, existía un reino de juguetes. No era un reino de reyes y reinas, sino de personajes olvidados, de historias que esperaban ser contadas de nuevo. Entre ellos, recién llegado de una fábrica de esperanzas y metales, se encontraba un soldadito de plomo. Era, como sus 24 hermanos, una figura erguida y orgullosa, con un uniforme rojo brillante, botas altas y un fusil al hombro. Pero había una diferencia crucial. Había sido el último en ser fundido, y la fundición se había quedado sin suficiente metal para su segunda pierna. Se sostenía con una sola pierna, firme y orgulloso, una singularidad que lo distinguía de su batallón, un recordatorio de que no era perfecto, pero era único. Su corazón, a pesar de su defecto físico, era tan sólido y resiliente como su cuerpo de plomo. Dale like al video, comenta y comparte. Comencemos. Su existencia, sin embargo, se llenó de un propósito más allá de la guardia y el desfile. Desde su posición en la repisa de una vieja cómoda, el soldadito observó a los demás juguetes, pero sus ojos se fijaron en una figura en particular. En un castillo de cartón, en el centro del salón, vivía una bailarina de papel. Su delicada figura, con un tutú de seda y un único brillo en el centro de su pecho, cautivó al soldadito. Ella, con su única pierna en el aire, como si estuviera a punto de volar, parecía la única criatura en el mundo que se le asemejaba. El soldadito se enamoró de ella con una devoción silenciosa y profunda, un amor que no necesitaba palabras para ser real. Era una emoción que se convirtió en el ancla de su existencia, su razón de ser en un mundo de olvido. Cada mañana, cuando la luz del sol se posaba en el castillo de cartón, el soldadito sentía su corazón de plomo calentarse. Cada noche, cuando la oscuridad cubría el ático, la imagen de la bailarina era la única luz en su mente. Los otros juguetes del ático, con sus risas de madera, sus llantos de felpa y sus sueños de plástico, tenían sus propios anhelos. El oso de peluche, con sus ojos de botón, soñaba con ser abrazado por un niño. El tren de juguete, con su pintura descascarada, soñaba con viajar a tierras lejanas. El caballo de madera, con sus crines polvorientas, soñaba con ser libre en un prado verde. Cada noche, cuando la oscuridad invadía el ático, los sueños de los juguetes se unían en un tapiz vibrante, un mundo onírico donde sus anhelos se hacían realidad. Era un universo paralelo de fantasía y esperanza, un refugio para los olvidados. Pero una sombra empezó a caer sobre el reino de los juguetes. Un ente oscuro, que se hacía llamar el príncipe de las pesadillas, había encontrado un portal al mundo de los sueños a través del ático. Empezó a robar los sueños de los juguetes, reemplazándolos con un vacío frío y una melancolía que les robaba la alegría. El oso de peluche, una mañana, se despertó con los ojos vacíos. Su sueño de ser abrazado se había convertido en un miedo a la soledad. El tren de juguete ya no quería viajar y el caballo de madera se negaba a moverse. Los juguetes, antes llenos de vida, se volvieron estáticos, sus colores se desvanecieron. El ático, antes un lugar de sueños, se convirtió en un lugar de pesadillas silenciosas. El soldadito de plomo, sin embargo, no se vio afectado. Su sueño, su único y verdadero anhelo, no era una fantasía, sino una realidad inquebrantable. Su amor por la bailarina de papel. Era una emoción tan sólida, tan anclada en su ser de plomo, que no podía ser robada. No era un sueño, era una convicción. Era una fuerza que emanaba de su corazón y lo protegía de la oscuridad del príncipe. Una noche, un aire frío y siniestro invadió el ático, y el soldadito sintió un escalofrío que no era del metal, sino del alma. El príncipe de las pesadillas se había fijado en la bailarina de papel. Su delicada figura, con su única pierna en el aire, era un desafío para él. Quería robar su sueño, su deseo de bailar y volar libre. La bailarina,
Esa noche se quedó quieta, su tutú de seda se veía gris y su brillo en el pecho se apagó. Su alma de papel se sentía pesada, como si estuviera a punto de romperse. El soldadito de plomo supo que era el momento de actuar. Su amor, que había sido su ancla, se convirtió en su motor. Tenía que ir a la batalla de los sueños, un lugar donde su única pierna no sería un defecto, sino una fortaleza. Con la ayuda de un sabio y viejo payaso de caja, que había visto más sueños que cualquier otro juguete, el soldadito de plomo encontró el portal. Era un espejo roto en un rincón oscuro, un reflejo de un mundo que no era el suyo. «Adéntrate, valiente soldado», le susurró el payaso, con una voz que sonaba como el tintineo de una campanilla. «El príncipe se alimenta del miedo y la duda. Tu fuerza reside en tu convicción, no lo olvides». Con su fusil al hombro y su corazón como su único escudo, el soldadito se metió en el espejo roto. El mundo de los sueños era un laberinto de colores distorsionados y formas cambiantes. El suelo era de una sustancia pegajosa que se sentía como miedo, y el aire olía a recuerdos olvidados. Las estrellas eran lágrimas de cristal y las nubes, una neblina de tristeza. Su única pierna, que en el mundo real era una debilidad, en el mundo de los sueños era una ventaja. Su desequilibrio era una forma de equilibrio. Su falta de simetría era una fortaleza. No podía ser derribado por las ilusiones de la simetría y la perfección. Él era un soldado de la imperfección, un guerrero de la unicidad. Viajó por un sendero hecho de los miedos del oso de peluche, un camino que se retorcía y se encogía. Encontró un río de lágrimas del tren de juguete, un río de agua salada que fluía en círculos. Vio un campo de flores marchitas, que eran los sueños perdidos del caballo de madera. El soldadito, con su única pierna, marchó con una determinación que no conocía. Su amor por la bailarina de papel era una luz que lo guiaba. No tenía miedo, porque su corazón no albergaba nada más que un solo y puro sentimiento. Era un faro en la oscuridad, una brújula en el laberinto de la desesperación. En el corazón del mundo de los sueños se alzaba la ciudadela de las pesadillas, una fortaleza hecha de los miedos de los juguetes. Las murallas estaban hechas de los sueños rotos y las torres de las esperanzas olvidadas. El príncipe de las pesadillas, un ser hecho de humo y de sombras, se sentó en un trono de cristal. No era un monstruo físico, sino un ente psicológico, un depredador de la imaginación. Su voz era un susurro que se colaba en las mentes, sembrando la duda y el miedo. «Soldadito», dijo el príncipe, con una voz que era una mezcla de desprecio y de tentación, «veo tu amor, veo tu devoción. Es una debilidad, un ancla que te ata a una vida de imperfección. Comparte, comenta y dale like al video. Continuemos». El príncipe le mostró al soldadito una visión. Era una visión de él mismo, un soldadito de plomo con 2 piernas, un soldado perfecto, un líder del batallón, un héroe que no tenía defectos, un ser que era admirado por todos. Pero en la visión, la bailarina de papel no existía. Él era perfecto, pero solo. El príncipe le ofreció la perfección a cambio de su amor. «Entrégame tu amor», dijo el príncipe, «y te haré perfecto. Te daré una segunda pierna y un lugar en el mundo donde no serás un defecto, sino un héroe. Olvida a esa bailarina de papel, su sueño de volar es una tontería. Elige la perfección, elige la gloria». El soldadito de plomo, con una mirada que era más sólida que el plomo mismo, no se dejó engañar. «Mi imperfección», dijo con una voz que era un eco de su corazón, «mi única pierna, es lo que me hace quien soy. Y mi amor por la bailarina de papel no es una debilidad, sino mi mayor fortaleza. No cambiaría mi corazón por una pierna. Prefiero ser un soldadito de plomo con una sola pierna que un soldado perfecto sin corazón». El soldadito se mantuvo firme, su única pierna en la tierra del miedo, su corazón anclado en la esperanza. Su amor, que era un sentimiento puro y verdadero, empezó a brillar. Era una luz dorada que emanaba de su pecho. Una luz que era más fuerte que la oscuridad del príncipe.
La luz de su amor se extendió por la ciudadela de las pesadillas. Las murallas de sueños rotos empezaron a desmoronarse. Las torres de esperanzas olvidadas se desintegraron. El príncipe de las pesadillas, al ver que su oscuridad era inútil contra una luz tan pura, se desvaneció en el aire. Su forma de humo y sombras se convirtió en un eco de un miedo olvidado. El soldadito de plomo, victorioso, regresó al ático, su amor por la bailarina de papel más fuerte que nunca. Los sueños de los juguetes, que habían sido robados, regresaron a sus mentes. Los colores del oso de peluche volvieron, y su sueño de ser abrazado se hizo más fuerte. El tren de juguete volvió a soñar con viajar, y el caballo de madera con ser libre. La bailarina de papel, con su tutú de seda, volvió a brillar, su única pierna en el aire, como si estuviera a punto de volar. El soldadito de plomo se paró junto a ella, su única pierna en la tierra del ático, su corazón lleno de un amor que había conquistado el miedo. Los otros juguetes, que habían visto su valentía, lo honraron, no por su perfección, sino por su imperfección, por su corazón. Y el soldadito de plomo, a pesar de su única pierna, era el verdadero guardián de los sueños. El héroe del ático, que había demostrado que la verdadera fortaleza no está en la simetría o en la perfección, sino en la solidez de un corazón que ama. Y así, cada noche, cuando la oscuridad invadía el ático, el soldadito de plomo montaba guardia, no solo sobre el reino de los juguetes, sino sobre el reino de los sueños, su corazón un faro de esperanza, su amor por la bailarina de papel, una prueba de que incluso la más pequeña de las figuras puede librar la batalla más grande de todas. El soldadito de plomo, con su corazón de plomo, había demostrado que el amor no es un sueño, sino una realidad inquebrantable, una fuerza que puede vencer al miedo y a la oscuridad. Su historia se convirtió en una leyenda en el ático. Una historia que se contaba de juguete a juguete. Una historia de un héroe imperfecto que encontró su perfección en el amor. Suscríbete a nuestro canal, comenta, comparte y dale like al video. Hasta la próxima.